Mulle selli tunne, et see esimene tree. Väga hea. Nii mõnus. Kommenteeris. Mulle käib see. Eiku, no mul on väga õrnek. Esimene tree. See on väga tärkem. See tähendab suur karjääri. Karjääri algust. Jah, nüüd on mul õige karjäär hakkab pihta koha varsti paari aastatest. Sponsorid ja... Sponsorid. Ja võidud ja... Jah. Täpselt. Nüüd. Sellega.